Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr, reyambazên. Şima senîn ê, selametî, rindî, weşî? Umudê ma esto, hêvîyê ma esta, şima hewlî, rindî, selametî. Şima ma persenî, ma hewlî, ma rindî, selametî, ganweşîyê şima wazenê. Ganweşîyê xocanê xo, tutan, qican, domanan, miletê xo wazenê. Embazên, miletê ma, şima vînenê tîya şaristan Diyarbekir o. Diyarbekirî de ma tim estîbî û ma estî. Ewro ra tepîya partîyê ma şaristan Diyarbekirî de serverîyê Diyarbekir akerdo. Ez serverîyê seretey Diyarbekir ra şima rê qise û qal û vatanê xwu ana pêser vana. Na serverî etîya şarê ma, kulturê ma, zagunê ma, miletê ma rê, welatê ma rê xeyrlî bo, xeyrîn bo, şên bo, şênayî bo, şênatî bo înşallah. Semêd û seva ziwanê ma, seva demokrasî û ameyîşê miletê ma, semêd ameyîşê miletê ma ku ma bi miletanê bînan sê wa û bira sêcî bi heq û huqûqê xwu bicuyî, bi heq û huqûqê xwu cuyeyşê xwu ver dewam bikirê. Cuyeyşê şarê ma û cuyeyşê ziwano ku şarê ma qise ken, kulturo ku ma, urf û edetê ma de estê, tarîxê ma de estê û ma dewam kenê. Înşallah ma bibê sebeb, ma xebat bikê, ma bidê dewam kerdiş. Şima zanê çetin o, rehet nîyo. Ma qandê hendê nizdê, ma vacê kî 500 serra nat zaf çî semedê xo nêzanê. Vate vate, çekû çekû kulturê ma d, pîlanê ma d çi ma ra vato, belkî zaf ra kêm, hetanê ewro hîkayetên xo ma bi sonikanê xo, bi kilaman û deyranê xo, bi mîmarîyê ku ma hetanê ewro arda kulturê xo, roniştiş o û ma vacî kî urf û edetê xo û wirzişê xo ma ardo hetanê ewro. Bes ewro ma vacî kî ma kar û xebat kî tedê ma wazenê bê cuyeyîş ino tarîxê ma o verîn, kihon, verîn, eslî, esîl, zê miletê ma pak, pak, zelal û wertê haştîyê de bêro cuyeyîş. No semeda ma kar kenê. Pêro miletê ma, ma wazenê seferber bê semedê ziwan, kultur, zagon, urf, edet û yeqîn, bawerî û înano kenê ey pîyer dewam bikerê bi ina sedsera 21in de bi heyecano pîl, bi moralo gird, moralo gird, gird, pîl ma dewam bikirê. Embazê, şima vînenê ma heyecan esto. Heyecanê çi yo? Heyecan û kar û gurî ser, serva semedê zon, kultur, tarîx, edebîyat û roneyîş û wiriştişê ma, urf û edetê ma. No semeda zaf muhîm o. Embazên, reyna zî şaristan Diyarbekir, serverîyê şaristanê Diyarbekir bibo, şên bo, bimbarek bo, xêrîn bo. Semêd û sewa haştîyê şêlîk ku ma tedî cuyênê bi kurda, bi tirka, bi ereba, bi pamakan, bi hemşînan, çerkezan, lazan, her yew bi rengê xwu, bi sey xwu, bicuyî, ama sêcîyê bicuyî. Înşallah. No semeda kar û xebat gereka merdim, mordim tede moral bigîro. Çi wext moralê xwu xerab mekiro. Çi hal id benê bibîrî. Eger ki tu dawa esta, vêşan bê, teyşan bê, mird bî. Sifte wezîfeyo pîl, ti gereka no tarîxê miletê xwu biyarê rû. Ana ya. Eger ma ana mekerê se, ma wertê tarîx de nimiteyî, ma roca ewro de jî tede cuyenî zî kî nimitê. Ma her roj bi yo sarê derzîn, hende yo sarê derzîn, ma erdî, herdî kenenî, kenenî, raştîyê xo, raştîyê miletê xo tede vînenî. No semeda karê ma rehet nîyo. Her kes ra fêk her kes esto, her kes sobna çî vano, sobna çî nuseno beno. Karo rehet û bê zehmet zî çîn o. Ma kar û xebat dawayê, ma semedê dawaya gure kenê. Semedê şexsî yan zî ki jo, ma vajî ki jo perê sinif çînî ci ra vonê, nê. Dawê ma dawayê kulturî ya û milî ya. Milî ya semedê cîyabîyayîşê sobna çîyanî nê. Pêro pîya bi kurdan, bi tirkan û miletê bînê ke mi namê eynî dey, bi pîya, bi heq û huqûqê xo, bi rengê xo, bi ziwanê xo, bi kulturê xo, bi urf û edetê xo bicuyî. Bicuyî miletê Zazan û ziwanê Zazakî. Bicuyî şarê ma, bicuyî miletê ma û bicuyî Dezapar. Eger ki Dezapar nêbo, eger partî nêbo, kar nişenî sere. Bê partî ser burokrasî, bê partî partîyanê bînan ra qisekerdiş, bê partî partîyanê bînan ra vatê xo biyero qebulkerdiş, vate nêbeno. Bê partî kes çi merdim, çi mordim, çi per heqê kursî û vateyê to nêdano. No semed bicuyî Dezapar. Embazê, madem ki ez ameya sêr Dezapar, çon qisey mi vatî, Dezapar hereketê fedekarî yo. Dezapar hereketo ku mordim îşligê xo bi adir, bi kilê adir geno pira. Her kes çî vano. Mileta ki bê quwet bi, hêz û quwet xo çinye bo se, zixm nêbo se, her kes qala tirş û tûj tal vano. Ma nê rind zonê. Kar û gurê ma no semeda zehmet o. Ma bi înan, bi yeqîn, bi bawerî xo ma hey kar rîyer benê. Bi paştê xeyjî însananê ma yê samîmî û xeyjî azayên Dezaparî bi paştê çi kesan, nê ma paştê çi kesan de yê, nê zî ço kenê paştê xo. Nê zî ço paşt dano ma. Ana eşkera vacirê. Her çî îtya de qedîyeno. Her çî îtya de qedîyeno. Her çî sarê merdimi de, yeqîn merdimi de qedîyeno. Ti nîya merdimê dawayê yan zî nîyê. Şiklê tu çi beno bib. Bejnê tu, qomê tu çi beno bib. Cîns tu, cins tu çi beno bib. Cinî bena, camêrd bena, doman benê, qij benê, tut benê, mehlim benê, felsefecî benê, akademîsyen benê, fîlozof benê. Yan zî ki çi ma vajî ki kefs, yanî kefs ma vatên ma sarconij, ma xwu meslek ra vatên kefs. Kefsê nî çi ya? Yanî çi kefs keno, çi xebat keno? Çi meslekê tu beno wa bibo, tu gereka biyarê ca. Siftê her çî miletbeyîş. Çunkî miletbeyîş bi hezar serrono esta. Hanî vanê ya ulusal, tey vanê netew. Enê pêro Fransizan ra pey dest pê kerdê. Eya ver bi hezaran serrano kultur, zon, zagon, tarîx bi miletbeyîşî ra amo werte. Ma zey milet wazên sêcîyê serbest bicuyê no welat. No welat de ki kêmanîyêk esta, ma bi wertê mîyon haştî, mon pîya wirîyameyîş de, yewbînan famkerdiş de wazenê bêrê sere. Ewro şima vînenê quwetên kapîtalîstan hendê şima vajî berz, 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 berz quwet o. Însanê zayîf, însanê gevşe, çelîk, ma vaj cuwak, gevşek, bê dezge û bê quwet, ancax teyna beşkî bi dua û vanê ya zotonê xwu, xwu pêser vindirê hetanê yew ca, uca ra pê nêşeno rê. No semeda îlim, bilim, îlim, zaneyê, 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 zaneyê. Zaneyê quweta atomê pîlîye ra. Zaneyê însan û însan bi xwu îradeyê xwu atom, bombayê atomî zî pîlîyer o. No semeda esla zanebîyeyî û însanêkî bi qerar karêkî ramenê ey quwetî her çî. Çi kes nêşkenê ey rê baş biko. Yew merdim, yew merdimo ku yeqîn xwu, înan xwu çî ardo se, seme ku bibi serê, hetanê merg bi zî tede ew ser kono. Ema ew ku hema rey rey bi mocê xwu, bi him wextê xwu tey çîyan de ancax hetanê jo ca şiro. No minasebet de embazên, tey embaz rewna wazenî vanê ma partî nanê ro, eyvallah, royenê rê. No welatî de 140 partî estê. Ama zafê ci, heqetenî zî şima zafê ci namê ey partîyan zî nêzanê. Tirkîya de ke dewrê dumarê 30 partî parlamento de esta. Kamij jomek, kamige didê hîrê mapus wekîlan ra estê. Êdî bînî zî çand partî binê pîlê şima pêro pîya zanê. Muhîm ew ku eger yew daweyê tu esta, e dawe de jo partî, yew partî esta se, tu quwet bidî e partî, tu wertê e partî ca bigîrê, bibê aza, wezîfe bigê, xebat bikirê, kar û xebat ver bêrê. Ma Zazayê raştîyêkî ma esta, ma reyal de, wertê şêlîk de bi quwet namê pêser. Ma têna bi şiklê ma vaj îmkanên sosyal medya de nat û wet tey xebat kenê, ama însanê ke sosyal medya de tu namê pê het, tu eger ki kar û xebatê ey de ki zî çîyo ku eşkera, samîmî esto werte de nêbo se, tu şênî verî ci ew xwu tu vînenê ki zaf karan ra xwu dûr fîneno. Yanî reyal û sosyal medya sey ci nîya. No semeda sifte partî hereket xurt kin, kar û xebatê partî û hereket xurt bo, embazên, olwazên bînî zî sosyal medya ra kam çi nuseno, çi qise keno, bigîro jo hedefê xwu. Eger ana nêbo, bê hedef têna vengaveng wexto ku tu qise bikirê, tey çîyanê vajê, tey vîdeyanê neşir bikirê, tey vatanê neşir bikirê, tey belgeyanê neşir bikirê, ancax ey belge resey kamî, kam wendî, eger wendî ci ra çi fam kerdo, semedê nê xebata kombîyayîşî bîyo, qerar esto çîn o, nê. Beno vila şeno. No semeda partî, partî, partî. Sobna partî zî beno ku ronî. Ama ez vacî rê, sosyal medya de, Facebookan de, WhatsAppan de, Instagram de, nizana, X de, partî roneyîş de, belkî beno kî yew wexto zaf derg mekiro tu ronî, ama ey ra tepîya tu veraver raştîyê, veraver raştî yenê tîyeve vera yewbîn. Raştî wertê şêlîk de yena meydan. Her çî mîyon wertê şêlîk de ancax şeno hedefê xo. Bê şêlîk kar û gureyê bînî ez nivana vengî, ama daliqne monenî. Heqeten zî ana qede wa. Ma kar û xebatê xo de zehmeto pîlo ke vînên, Însanê ku zafê ci her ca de xo ra vanê ma anayê, ma anayê, ma inayî, ma zonê ma esto, miletê ma esta, ma gereka sarê xo bin ço kes ra mekirî, ma ço qebul mekirî, ma zi jo milet a, ma zi jo zonî vanê. Vanê, ama encam, netîce, ti yenî ver, ti vanê ka bê ma pîya kar bikirê. Vano, no apê mi ana van, no xalê mi ana vano, mehleyê ma de kes ana vanê, nizana kar û gurê mi de ez zirar kena û na to wet. Tepîya maneno. No birayê mi, no wayê mi. Pekî ti çi, yanî her roj 5, 6, 9, 10 saet na to wet ti têna qal û qise kenê vajênê? Dawayê to çi ya? Eger ku dawayê to esta, dawa de ca bigirê. Eger tu dawa de ca nigêrê, ti qey, yanî, lemê xo şar kenî. Vanê ew mi ana vîneno, filan kes mi ana vînenê, bêyon kes mi ana vînenê. Mi vera de nê çîyan ya. Partî, partî esta partî. Partî ser o burokrasî de teyna yew adres a. Adreso pîl a. Gorê zagun huqûqê na dewlet bi partîyan ti eşkenê kar bikirê. Zobna karê bîn tesîrê xo hetonê yew ca benê. Ena raştî ya. Partî roneyîş zaf, zaf zehmet nîyo. 30 mordim, 30 jo merdim biyar pî het, yo program, yo tüzük, yo zî logo, namê partî qidîya. Ama ey ra tipîya partî rê merkez, partî rê hetanî ti yo ilçe merkez zî romenê, ti neşkenî jo merdim qeyd kî, partî, jo merdim zî qeyd nibeno. Enê pêro pîya zehmet o, kadro wazeno, pere wazeno, pul wazeno. Qey ma quwetê xo, qey ma quweto esto nata weta vila kenî? Ma ju partî esta, programê ci bellî yo. Partî programê xo werteyîn o. Hanî tirkî van merkezî, merkez program. Ma de partî de her fikir eşkeno ca bigire. Her reng, her cins eşkeno ca bigire. Çi ya? Mesela çi ya? Mesela eger Elî yo, Elî er nîyo, meştê sebay beno Welî. Welî nî bêro bînter beno Gulê yîna serî kar. Sarê yîna serî kar. Fatê yîna serî kar. Eyşê yîna serî kar. Zarîfe yîna serî kar. Xanim yîna serî kar. Nîyo? Partî adreso keyê çi kesî nîyo kî. Partî adreso keyê milet o, şar o. Ewro ti yê, meştê embazo bîn o, bîrre embazê bîn dewam kenê. No semeda şexsan namê partîyan, nizana tuzîkê partîyan, pirumê partî, ey kî kenê bahane, nê tuzîkî wendo, nê program wendo, nê zî sobna. Qurba bahaneyê xo cîya yê, çîyanê cîyan cîya cîya kenê bahane xo. Xo rê kenê bahane. Embazê, ez zî derg mekir. Çinê ra zonê xo qise kena? Kam fam keno wa bikiro, kam nêkeno wa xê mi nîyo. Ez semênî zona nika sîyaset kena, semênî zona xebat kena. Ew go wazena fam bikiro, wa şuer tercumon biyero, yew benî zehmet bikiro, biçarno tirkî. Ez zonê xo qise ken. Hetanî mecbur me, kes mi mecbur mekiro, ez tirkî qise niken. Ya zî sobna zon qise niken. Tirkî zî weş yo zon o, rind yo zon o. Pêro zon rind ê. Kurdî zî weş yo zon o, rind zî zona ez. Kurdî rind zî qise kena. Weş ziwan ê. Ama wayirê ey ziwanan estê. Qise kenî zaten. Her ca de ma mecbur qise kenî. No semeda ziwanê xo. Ziwan xo. Embazê, şima zanê qandê hendê nizdî di mang di aşm o. Ma Anqara ra amê Diyarbekir. Ma amê Diyarbekir, ma se kerd? Ma siftî zerrê Diyarbekirî de geyrey, enka bînagê ma tede. Hîrê pêrîyê de ma tabela serverîyê şaristan Diyarbekir, seretê Diyarbekirî naw ro, ma na bîna tepişt. Ma kerdî pak, ma rut, ma şut, Ma kêmanê ci kero tamam û ma na ro. Şarê ma rê xeyrlî bo, miletê ma rê xeyrlî bo, ziwanê ma rê xeyrlî bo. Pêro miletan rê xeyrlî bo. Semêd haştî xeyrlî bo. Ey ra pîya ma seke ma vinetî yo roj nê. Ma şî Erganî, Pîran, Hanî, Çermûg, ma gêreyî. Ma şî Xarpêt, ma şî Qereqoçan Depe, ma şî Sarcon, ma şî Çewlîg. O ma meştê hana şenê Çewlîg. Meştê Çewlîg de saet 18:30 vîyerina, 18:30 de honcê kombeyîşê ma Çewlîgî de esto. Ma neşir kerdo pêro hesabanê bînan, embazê ki bêrê uca, bêrêne paşt bidêne Dezapar, bibên aza, seretey Çolîg bigêrên, wezîfe bigêrên xwu ser, ma Çolîg iz ronêrê. Ey ra tipîya Xarpêt. Xarpêt ra tipîya ma Dêrsim nabo ro, kêmanê ci estê, ma kenê tamam. Pey îzînê Humay, Heq, Xizir. Ma kenê tamam. Pey îzîn Heq, Humay, Xizir. Înşallah pê paştê miletê ma ya. Pê dest û paştdeyîşê şima ya, şarê ma ya, samîmîyan a. Pê duayê şima ya. Înşallah beno rind, beno hewl. Embazê, mi waşt serverîyê şaristanê Diyarbekirî Dezapar ra werteyî ra şima rê mesajî bidirê, ma vajê kî ma xebitîyenê. Tey ma ra vanê, inî vanê qirewet bestênê. Ma her kar bi uslê xwu kenê. Ama Huma zano, Heq zano, ma bi hurmetê şarê xwu ana mecbûrê bikirê. Ama ma jo pîze mird, jo pîze veyşan bi zê, Huma zî zano, embazê ma zî zanê, ma muralê xwu xirab nêkenê, gurîyenê, xebitîyenê. Ez pêro embazan, şarê mi ku goş nanê ma ser, zaf silam û zaf hurmet, zaf, zaf, zaf hurmet kena. Pîlanê xwu ra hurmeto pîl, însananê ma yê qijanê doman, tutan ra zî heskerdoxo pîl erşawina. Bicûyî ziwanê ma. Bêrên, bibên, wertê partî de ca bigên, aza bên, wezîfe bigên, wezîfe biwazên, ma pêro pîya na mesela pîlik, girdik, ma vacê, ma estî bî, ma her kar û gure de zî bîbî, ema ma semêd xwu ya, ma çerayê semê şaro bîn çîyo xirab nardim nîyetê xwu, ma va ma sînînê şarê zî aw qide o. Ama ma dî o qide nîyo. Şaro feqîr çi gunê xwu çin o, ama ey bi namê şarê bînan ra xebat kenê, nîyetê eynon têne ziwanê ma bihelnê, miletê ma wertê miletanê bînan de, werte de widarê bihelnê. Ma va etya de vindê. Ona nêbeno. Hetanê ma nêva, nêqedîya û nêqedîyeno. Hetanê ma mêvajîrê nêqedîya, nêqedîyeno. Bicûyî miletê ma. Bicûyî şarê ma. Bicûyî partîyê ma Dezapar.